bakat nanging ambil lah dumun. Keluar bulan, keluar bulan. Siki-siki kémanten alon-alon. Seorang ring taruni. Wau kalungah sisi kaja. Wah, jadi ngomong kan tenang. Nggih, puput. Puput kalungah sisi kaja, kalungah sisi kauh. Puput kalungah sisi kauh, sisi kelod. Wau sané ring madya. Boleh tuh, Pak Yang, ya, wéh. Punapi sampun? Durung. Pocol masih ngigel, tabuh senap tembok. Sampun puput kalungah, amungin sampun taru, siratan tirta ring sor. Taru putih siratan ring lima. Iya. Ring sor, tirta di bawah dumun. Tirta di bawah dumun. Suka kelawan ing dukun. Siratan mula dados basah. Taru putih ping lima, taru barak ping pitu. Taru kuning ping pitu. Taru di tengah ping kuda, siratan. Tirtane kénten ring sor. Sokancan nyama baraya nek tamu kangen, ayo kau kalah. Makejang pada bersedia. Nggih. Siratan sida sidaning don antar yadnya. Niki maka cihna semeton sinareng sami sampun melestarikan adat seni dan budaya Bali. Huh? Ijo ben alih, ah. Turis-turis mancanegara apa alih ke Bali? Sampun puput tirta. Seni. Ambil bayang-bayangnya pedik manten kebes-kebes sate. Duduh pecaruané kemargian. Kalengan, belakas angin. Kang sinaksi olih Ida. Suksma aturang titiang majeng ring Ratu Pranda. Ida napi lingsir saking griya napi niki? Griya Mas Dewa Ratu. Sida sidaning don. Kang sinaksi olih Ratu napi titiang niki? Sugra titiang ngwejahaken indik sastra aji ketekaning Saraswati. Mangda nénten lempas ring ketatuan Sang Hyang Agama. Suksma taler aturang titiang majeng ring Sang Yajamana sané ngemong karya. Jero Mangku asiki mriki. Niki sampun prasida ngrereh sikian titiang, tur malih pacang muput yadnya iriki. Malarapan antuk panjina karya. Sida karya, sida mawi puput, karya mawi upakara kamargiang. Sampun. Pacaruané pamekas iriki. Majeng ring buta budi besaki-besaki. Pamekas. Tangguh kangge kauh kejeglak. Ibu. Utara, pascima, daksina, gelahane. Sangku kekalih sangku. Kanang purwa, mangkana juga kanang madya. Tirta beduur, dadosang siki, tirta beduur. Nganggon lantas caru ayame. Yan besik nganggon siap, iku satra adan. Yen dadua nganggon siap, dwi satra. Yen tetelu, tri satra. Yen catur, catur. Tirta caru ingkup, tirtane beduur. Panca lantas lima, panca satra. Malih asiki, sangkune malih asiki, angin tirta. Ane paling utama, wadah siap berumpun. Le mula wani alik. Manjep, aduh, aduh. Nganutin minakadi pangidar-ngidar buana. Oh, melang kedikit. Dane jero mangku, jero sarati sami pada pesulian. Pacang kalaturang pacaruan. Suryan Caru, nah, ne mula wani alih sakal. Nunas tenaga lanang tiga, berbaris. Mapan suba polah palih yadnya. Maju, Angel, nih, maju. Pamekase driki ring Desa Tangsit. Tenaga lanang berbaris driki. Maju. Ring Merajan Desa Manik Mas ring nampukin semeton ngelarakan sidane nu kacepak. Yadnya ditani. Adik, sira niki, Gus, bagus, maju. Sané mangkin tempat, berbaris. Dengarkan. Sing bisa. Bisa ya, Dek. Kulkul nomor 2, kulkul. Bisa, Dek. Nah. Sesuaikan dengan Bapak nata niki tiang ngiring ring Puri Gelgel. Ring sepamargan itu. Sampat nomor 4. Itu. Tolong lawar, lawar, lawar. Tiang mangda nénten titiang seni cakra wibawa. Wénten iriki raris ring jagat Gelgel ngorahken sadang Masuk baris. Karya Déwa Yadnya pamekas. Pepatih-pepatih Ida sami sampun Masuk barisan, Mun. Lawar. Bala sedaya berkat. Masuk barisan, barisan lawar tirta ring sor. Irika raris kawéntenan Gusti Patih Tagas pinaka Usan tirta ring sor. Pangawit karya. Wau tirta beduur. Nyarengin sepemandiran itu. Brahmana Wiku, Brahmana Dwijendra, kalih Dang Hyang Astapaka. Sami sampun dengan instruksi. Sida. Saja, kita beralih tulis semeton. Makejang, oh, semangat. Woi. Dadi besik bersatu, oh. Makejang. Makejang, makejang. Ayo. Om Swastiastu, semeton. Ya, gitu. Ah. Membantu dah nih. Sambil leader ngalahan. Cik, cik, cik. Demenan sing nganggon mik, Bli. Bang Makejang masih mau margi, ya. Ini bener-bener yang ngayah ke sangsit, Bli. Wah, sama nih malu ke itu lingsir, loh. Sama nanti. Sing, Ah. Ring Taiwan, ring Taiwan, antukan tenaga. Iya. Baibon, Baibon, hei. Pokoknya ring Baibon, Baibon, Baibon. Makassar, Manwali. Ya, banyak. Makassar, Manwali. Ya, sing ada wali, tembok lantas. Sangkala iraga dia madan yen anake. Juara mana tuh? Juara mana tuh? Orang Bali. Bali, ada nih orang Bali, Bang, apa liu isene? Aduh, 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 apa kan nih, Bang? Ada ini di sini. Angkala iraga di Bali ada ane madan bebanten. Bebanten, bebanten. Ah, ah. Ane adat. Adat. L lelanguan. Lelanguan adat, eh? Ane I terakhir ingkup makejang dadianga abesik. Oh, sekian, yo, ini betah, eh? Eh, saja tuh ane ngeranang iraga ngoyong di Bali. Eh. Oh, taksu. Taksu di Bali wit sangkaning runtutan yadnya. Eh, ngeranang gumi Bali mataksu, Bli. Nah, aduh, aduh. Eh, gitu, sangkal. Ada masih cara jadine kesenian tabuh. Diastun mengkeb semegonge, to. Bang pada-pada majalan. Jauh di mata, namun dekat di hati. Sampun puput. Jauh di mata, tetap sing kena. Ambil. Tetap sing kena. Kalian. Bali. Bali, ya? Sakala cara jadi yang salah satu sing ada. Ya, napa sing ada kayak gitu? Nak jelék Baliné, Bli. Oh, jelék ya buat Bali, ya? Coba jani icang orain. Ah, Bali. Bali. Yén I dén sing ada. Yén sing ada, iya, apa bal lah, deh. Bal. Oh. Kowe amun bebal pasti mulu jantan kemu mai lah, bener. Oh. Itu masih raga di Bali, yén sing dadi anak sing, yén sing ikut pasti kemu mai ya, Bli. Sangkal sing arah tetep pejakian itu jeblen pelaib nih. Yén B sing misi, Ali. Ali. Ali Imron, Ali Kupron. Sing bebali dadéné. Bebali dadéné. Oh, Ali. Ali Imron, oh, sing bekedék, oh, cerik-cerike gitu. Oh, cerik-cerike ini sing tawang, ya, apa tuh Ali Imron? Lena, yén L sing misi. L sing misi bai. Bai, makejang bebayan. Wah. Sing ada nih madan adat gitu. Cara gending jani, ya. Oh. Melajah kebatinan. Ah. Seni masih sing ada, bai dadéné. Lunas sing ada, bai, bai. Ah. Pasti bersama-sama. Genangan malih sangku, Ustaz. Genangan malih. Dupa, dupa. Saja, saja. Yang nyaksikan ané madan seni. Seni, kodokane ngupakara, pang tawang. Cara jani anak yén aké cerik takonin. Éngkén. Napi nika yadnya? Pasti yén yadnya itu korban suci. Tuh, kan tawang, no. Sebenarnya itu yang harus diluruskan. Éngkén tuh. Karena yén orang ané madan yadnya sing ada ané madan korban kecelakaan, mara korban. Oh, mara bener. Oh, sing ada korban pan yadnya. Oh, artinya yadnya itu adalah persembahan suci yang tulus dan ikhlas. Gitu. Bukti yén iraga suba melaksanakan yadnya, adik-adik yang makejang melakukan ané madan persembahan, apapun yang menjadi tujuan dalam hidup pasti akan tercapai dengan mudah karena sudah direstui oleh Ida Sang Hyang Widi Wasa. Pinaka upasaksi, tri kang sirangga saksi, manusa, déwa, kedengane buta, pacara jani, pacara wane. Saja. Saksi dening buta. Ida Sang Hyang Widi pinaka upasaksi Betara. Kawin banten. Mang Lina, Santi lewat kejep. Nih. Bunda denger. Eh, dua orang, dua orang. Nih. Jero Sarati sayagang pengayat, sana, sarasa, asap. Mirengang instruksi. Jero Sarati malihan, dupa 2 jam kita sampun nunas nika asepin mangkin. Ngayab ring sa, tegehan. Win, Mangku. Mangku. Win. Mangku. Baru mangku, sayagang pengayat ini mangku. Ambil saat, enter-enter saat, sekarang ya. Sangkan durung, durung minta perintah. Menang ring depan piasan. Ini mangku, ada apisan di depan piasan, nonton ngadeg dumun. Piasan, piasan. Sampun. Mangkin bakti pedatengan, durus sayagang ring piasan. Ngayab ring sa. Talitin. Jero Sarati, ayabang di beten, Jero Sarati di piasan ni, dumun. Piasan. Pun wénten tegehan. Dagingnya nasa. Anak sané makta penuntun. Sané ajar-ajar itu nanti. Ada yang namanya penuntun yang menjadi tebu itu berbaris siki. Lalu kemudian rangkasan tiga. Nuntun yang kebetulan ada siki, berbaris siki. Iya, Pak, benar.